Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс. Уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Коронавирусы рӕстӕг рынчынтӕн цы дохтыртӕ ӕххуыс кодтой, уыдон фӕстӕмӕ сӕ куыст пъланмӕ гӕсгӕ кӕнынц. Цавӕр ногдзинӕдтӕ базыдтой низимӕ тох кӕнгӕйӕ, стӕй сӕ куыст куыд цыдис? Къуыри размӕ сахар ацыди, ну, къуырийӕ гыццыл фылдӕр, мӕн доны хӕтӕлтӕ фӕхаста. Се ппӕт нӕ, фӕлӕ се рдӕг сын рахаста. Буроны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры фӕтк систой, ламидӕттӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ атыдтой. Ныртӕккӕ куыстытӕ цы уавӕры сты, уый уын радзурдзыстӕм. Валентинӕ йӕ хойы кӕй федта, йын йӕ царды бонты фӕфылдӕр кӕндзӕни ӕмӕ йӕ нӕниздзинад дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕни. 13 азы кӕрӕдзийы фенынмӕ бӕллын. Хӕрзаудӕн проект «Мечтай со мной» сӕххӕст кодта дыууӕ хойы бӕллиц. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Медицинон персоналӕн уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ Уӕрӕсейы хицауад регионтӕн рахай кӕндзӕн 14 миллиард сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ байуардзысты коронавирусы инфекциимӕ чи тох кодта, уыцы медицинон кусджытыл. 9 миллиард сомы рахай кӕндзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы чи кусы ӕмӕ фӕрынчынӕй тӕссагдӕр кӕмӕн уыд, уыдонӕн. Уый тыххӕй хицауад ӕмбырды фехъусын кодта премьер-министр Михаил Мишустин. 5 миллиард сомы радих кӕндзысты стационарты кусджытӕн ӕмӕ тагъд ӕххуысы медицинон специалисттӕн. Уыцы фиддонтӕ раздӕр нысангонд ӕрцыдысты президенты хъӕппӕрисӕй. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд авд адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4611 адӕймаджы. 4110-ӕй сдзӕбӕх сты. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 166 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 30. Референц-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 15 адӕймаджы. Азтӕй сты улӕфынц аппаратты руаджы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 132, ковидимӕ дыууын дыууӕйӕ, реанимацийы ӕртӕйӕ. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 12 сывӕллоны. Коронавирусы рабӕрӕг кодтой дыууӕмӕ. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис фараст адӕймаджы. Коронавирусы низы рӕстӕг рынчынтимӕ цы терапевттӕ куыстой, уыдон фӕстӕмӕ сӕ куысты бынӕттӕм рацыдысты. Дохтыртӕ цалдӕр мӕй дзӕбӕх кодтой уӕззау рынчынты, архайдтой, цӕмӕй адӕмыл низ ма фӕтых уа, ууыл. Цардысты санаториты ӕмӕ цасдӕр рӕстӕг нӕ федтой сӕ бинонты. Цавӕр ногдзинӕдтӕ базыдтой, стӕй сӕ куыст куыд цыдис, уый тыххӕй уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Хутиты Зӕлинӕ ӕмӕ Битарты Анжела каст фесты Цӕгат Ирыстоны медицинон институт. Сты терапевттӕ, кусынц Октябрьскӕйы хъӕуы бынӕттон поликлиникӕйы. Ӕрӕджы ма хъуыды дӕр нӕ акодтаиккой, уӕззау рынчынты дзӕбӕх кӕнын кӕй райдайдзысты, ууыл. Уӕлдайдӕр та коронавирусӕй рынчын чи у, уыдоны. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй сын кӕд фыццаг рӕстӕг зын уыдис, уӕддӕр хъуыды кодтой адӕмы ӕнӕниздзинадыл. Повседневной жизни. Мӕнӕн мӕ куыст цӕхгӕрмӕ фӕивта, раззаггӕ хъуыды дӕр нӕ акодтаин, ахӕм рынчынтимӕ кӕй кусдзынӕн, ууыл. Коронавирусӕй рынчын чи уыд, уыдон бирӕ уыдысты. Бон-иу нӕм куы фондз, куы дӕс адӕймаджы бахауд. Нӕ бон цы уыд, уымӕй ххуыс кодтам. Уыдис ныл сӕрмагонд дзаумӕттӕ, алчи дӕр дардта ӕрмкъухтӕ ӕмӕ маскӕтӕ. Ӕрмӕст Зӕлинӕйӕн нӕ аивта йӕ куысты фӕткӕвӕрд, фӕлӕ ма бирӕ ӕндӕр дохтыртӕн дӕр. Стырзӕрдӕ чи нӕу ӕмӕ йӕ ныфс чи бахаста ацы ахсджиаг хъуыддагмӕ, уыдон иууылдӕр ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ базонгӕ сты медицинӕйы ног къабазимӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы дохтырты цард бынтондӕр фӕивта. Работа изменилась Ӕз уымӕй размӕ коронавирусӕй рынчын чи уыд, уыдонимӕ никуы куыстон, фӕлӕ нын уӕззау рынчынтӕм фӕкӕсын куы бахӕс кодтой, уӕд ӕнӕдызӕрдыгӕй ацыдтӕн. Рынчынтӕн тынг зын уыдис ацы низимӕ тох кӕнын, фӕлӕ архайдтам, цӕмӕй сын фенцондӕр уа. Цӕгат Ирыстоны рынчындоны коронавирусы низы ныхмӕ цы дохтыртӕ куыстой, уыдоны нымӕц гыццыл нӕу. Сӕ фылдӕр цардысты санаториты, бинонтӕй дард, фӕлӕ сын сӕйрагдӕр уыд адӕмы ӕнӕниздзинад. Самое главное в жизни – это здоровье. Ныртӕккӕ адӕм, хъыгагӕн, не мбарынц, ӕнӕниздзинад сӕйрагдӕр кӕй у, уый. Коронавирусы низ ничи ӕрхъуыды кодта, мӕнг низ дӕр нӕу. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр бахъуаджы рӕстӕг дохтыртӕм фӕдзурын. Хутиты Зӕлинӕ ӕмӕ Битарты Анжела райстой бирӕ ногдзинӕдтӕ, базонгӕ сты уӕззау рынчынты низты сусӕгдзинӕдтимӕ. Кӕд раздӕр терапевттӕ уыдысты, уӕд ныр сӕ дӕсныйады къабӕзтӕ фӕфылдӕр сты. Поликлиникӕйы уӕлдай ма сӕхи бафӕлвӕрдтой стационарты дӕр. Сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг, медицинӕйы нырма фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Къутӕрты Айдӕ Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны кӕрты 8 августы изӕры аст сахатыл сараздзысты ӕрвылазон акци «Свеча памяти», зӕгъгӕ. Номарӕн цырӕгътӕй ӕрымысдзысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн хӕсты амӕттӕгты. Фыццаг хатт ацы акци ацыд 2009 азы. Хӕсты рӕстӕг фӕмард 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдоны хсӕн куыд хӕдӕфсӕддонтӕ, афтӕ хуымӕтӕг цӕрджытӕ дӕр. 2008 азы номарӕн ӕмӕ зӕрдылдарӕн мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынц Хуссар Ирыстоны дӕр. Мысӕн мадзӕлттӕ «Свободы страшная цена» цӕудзысты ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм августы. Йӕ аразджытӕ сты Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад, уыимӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Майрӕмбоны Анахарсисы номыл республикон чиныгдоны уыдзӕн къамты равдыст «Мгновение ада». Тбеты хъӕуы цы музей ис сыгъд удты номыл, уый цур та акцийы архайджытӕ сӕвӕрдзысты дидинджытӕ. Страницы геноцида мадзал та арӕзт уыдзӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты хъӕппӕрисӕй. Зӕрдылдарӕн акциты рӕстӕг Хуссар Ирыстоны минӕварады кӕрты ӕруадздзысты республикӕйы паддзахадон тырыса. Мысӕн акцийы архайджытӕ хӕсты амӕттӕгты номыл ссудздзысты мыдадзон цырӕгътӕ. Буроны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры фӕтк систой. Хъӕуы цӕрджытӕ ӕрӕджы баззадысты ӕнӕнуазӕн донӕй. Тыхджын къӕвдаты фӕстӕ цы ламидӕттӕ ӕрцыдысты, уыдон дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ атыдтой. Бынатмӕ уайтагъддӕр ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмӕ авариты иуварсгӕнӕг службӕйы специалисттӕ. Уыдон цыбыр рӕстӕгмӕ ӕппӕт хъӕугӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр бакодтой. Садоды бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъуамӕ абон куыстытӕ кӕронмӕ фӕуой. Мӕнӕ ацы комӕй нӕм цӕуы хуыйны Уӕллаг Лабагом. Мӕнӕ ацы комӕй цӕуы хъӕумӕ дон, доны хӕтӕлтӕй. Мӕ къуыри размӕ сахар азди, ну къуыри гыццыл фылдӕр, мӕн доны хӕтӕлтӕ фӕхаста. Се ппӕт нӕ, фӕлӕ се рдӕг сын рахаста. Мер мӕнӕ ам мӕнӕ ацы лӕппуты руаджы мӕнӕ рабон уже фесты куыст, ног донхӕлтӕлтӕ баиу кодтой, мӕнӕ абон уже хъуамӕ хъӕуы дон уа. Цӕгат Ирыстонӕн фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнынӕн уӕлӕмхасӕн хуызы рахай кодтой 405 милуан сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ адих кӕндзысты регионалон фӕндӕгты ӕртӕ объектыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы фӕндӕгты хӕдзарады пресс-службӕ. Фӕрӕзтӕ рахай кодтой Уӕрӕсейы хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй. Сӕ фӕрцы бацалцӕг кӕндзысты Терчы сӕрты дыууӕ хиды Фарныхъӕумӕ хӕстӕг. Уыимӕ ма Красногорӕй Николаевскӕмӕ фӕндагыл Урсдоны сӕрты цы хид ис, уый. Уымӕй уӕлдай Мичуринӕйы хъӕуы иувӕрсты цӕуӕг фӕндаг дарддӕр ахӕццӕ кӕндзысты. Куыстытӕ иууылдӕр кӕронмӕ фӕуыдзысты 2002 фыццӕгӕм азы. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, иннӕ азы райдианӕй нацпроект «Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты» фӕлгӕты ӕххӕстгонд цӕудзӕн федералон проект «Мосты и путепроводы». Уыцы проекты руаджы фӕнд кӕнынц кӕлӕддзаг хидты рацарӕзт. Нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ ног ахуыры азы размӕ сбӕрӕг кӕндзысты 200 скъолайы. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад сарӕзта ведомствоты хсӕн къамис. Къамисы уӕнгтӕ сты Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты сӕйраг управленийы специалисттӕ. 17 августы онг фӕнд кӕнынц 198 иумӕйаг ахуырадон объектмӕ ӕркӕсын. Се ргом аздахдзысты зынгсирвӕзты ныхмӕ цы домӕнтӕ ис, уыдон куыд ӕххӕстгонд ӕрцыдысты, уымӕ. Сӕрмагонд домӕнты хсӕн иу у, цӕмӕй бахъуаджы рӕстӕг адӕмы бӕстыхайы ракӕнынӕн цы дзӕнгӕрӕг сцӕгъды, уый ӕнӕкъуылымпытӕй куса. Сбӕрӕг ма кӕндзысты электрон тыхы телтӕ ӕмӕ электрон кусӕнгӕрзты куыст. Афтӕмӕй алы скъола дӕр хъуамӕ дзуапп дӕтта фыццаджыдӕр закъоны домӕнтӕн. Дзӕуджыхъӕуы наукон центры директорӕй снысан кодтой Цыбырты Алексейы. Уыцы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кодта 2008 азӕй нырмӕ. Снысан ӕй кодтой ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Ахуыргӕндты совет йе сконды дыууын адӕймаджы афтӕмӕй рӕгъмӕ рахаста ӕртӕ кандидатурӕйы. Уыдон фӕткмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцыдысты ӕртӕ бынаты Уӕрӕсейы наукӕты академийы, Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады, стӕй Уӕрӕсейы президенты цур сконд къамисы. Цыбырты Алексей куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕвзӕрстытӕ хъуамӕ раздӕр ацыдаиккой, фӕлӕ фӕлӕ сӕ коронавирусы аххосӕй аргъӕвтой. Санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ сӕ сарӕзтой цыппӕрӕм августы. Хъӕлӕс кӕныны бар уыд Дзӕуджыхъӕуы наукон центры бӕрны цы фондз институты ис, уыдоны кусджытӕн. Сӕ фылдӕр схъӕлӕс кодтой Цыбырты Алексейыл. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йыл наукон кусджытӕ кӕй баууӕндыдысты, уый бирӕ аргъ у. Ӕвзӕрстытӕ сты фыццаг къӕпхӕн. Дыккаг та Уӕрӕсейы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады фидаргонд уынаффӕ. Дзӕуджыхъӕуы наукон центр иу кӕны фондз наукон иртасӕн институты. Уыдонмӕ хауынц Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты, геофизикон, Цӕгат Кавказы хӕххон хӕдзарады ӕмӕ биомедицинон иртасӕнты, стӕй Хуссар математикон институттӕ. Цӕгат Ирыстоны дыууӕ колледжы рамбылдтой паддзахадон гранттӕ. Уымӕ гӕсгӕ 2000 фыццӕгӕм азы уыцы колледжты фӕзындзӕн 16 нырыккон ӕрмадзы. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон ӕмӕ Елхоты бирӕвӕрсыг колледжтӕн национ проект «Образование» фӕлгӕты рахай кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ 83 милуан сомы чысыл цухӕй. Уыдонӕй Елхоты бирӕвӕрсыг колледж райсдзӕн 44 милуанӕй фылдӕр. Ӕрыдон аграрон-технологон колледж та 39 милуанмӕ ввахс. Уый фӕрцы ӕрмадзтӕ сифтонг кӕндзысты, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Ацы ӕркасты архайдтой нӕ бӕстӕйы 854 ахуыргӕнӕндоны. Хуыздӕртыл банымадтой 175. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2010 азы федералон проект «Молодые профессионалы» фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы сарӕзтой ног ӕрмадзтӕ фондз компетенцимӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй сын рахай кодтой 10 милуан сомы. Цӕгат Ирыстоны мыхуыры рацӕудзӕн сырх чиныг. Республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады сараздзысты сӕрмагонд къамис. Йӕ уӕнгтӕ бакусдзысты чиныджы ӕрмӕгыл. Уый тыххӕй республикӕйы хицауады ӕмбырды фехъусын кодта экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Моурауты Маирбег. Къамисы уӕнгтӕ ӕмгуыст кӕндзысты наукон куыстуӕттимӕ, стӕй регион ӕмӕ бӕстӕйы хицауады профилон органтимӕ. Чиныджы фенӕн уыдзӕн, фесӕфынӕй тас кӕмӕн у, уыцы сырдтӕ ӕмӕ зайӕгойты тыххӕй информаци. Республикӕйы уникалон ӕрдз бахъахъхъӕнын у фидӕнмӕ стыр ӕвӕрӕн, фӕбӕрӕг кодта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Проектӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты 2025 азы. 13 азы ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы фембӕлдмӕ ӕмӕ ныр сӕ бӕллиц сӕххӕст. Кӕрӕдзийӕ дард кӕй цардысты, уый аххосӕй дыууӕ хойӕн сӕмбӕлыны фадат нӕ уыд. Сӕ иу цӕры Ирыстоны, иннӕ та Тюмены. Дыууӕ хойы курдиат сӕххӕст кодтой хӕрзаудӕн проект «Мечтай со мной» бархионтӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хъарм хъӕбыстӕ ӕмӕ цины цӕстысыгтӕ рустыл ацы фембӕлдмӕ хотӕ 13 азы ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ӕмбалты Таисийы ӕнӕниздзинад кӕд хуыздӕр хъуаг у, уӕддӕр йӕ ныфс бахаста Тюменӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуынмӕ. И каждый год говорили, я приеду, ты приедешь, встретимся, опять нет. Хотӕн фембӕлыны фадат нӕ уыд, кӕрӕдзийӕ дард кӕй уыдысты, уый тыххӕй. Хистӕр хо Черчесты Валентинӕйы хиуӕттӕ ӕххуысмӕ бахатыдысты проект «Мечтай со мной» бархионтӕм. Уыдон ӕй куы базыдтой, Валентинӕйӕн йӕ бон не суыдзӕн Алагирӕй ахӕм дард фӕндагыл ацӕуын, уӕд сӕ хо Таисийӕн баххуыс кодтой билеттӕ хӕдтӕхӕгмӕ райсын. Фӕстаг хатт мӕ хоимӕ сӕмбӕлдыстӕм 13 азы фӕстӕ. Дард уыди фӕндаг Тюменмӕ. Уый уым кусгӕ кодта ӕмӕ йын иунӕг чызг уыди мӕ йын возможность дӕр нӕ уыдис цӕуынмӕ, ӕвӕццӕгӕн. Кӕдӕй-уӕдӕй ма мӕ хойы мӕ цӕстӕй федтон. Мӕ тынг, тынг, тынг ӕхсызгон мын у, хабар чи скодта, ӕз ӕз хъуыды дӕр никуы акодтон, что бауыдзӕн ацы хабар. Бинонтимӕ аныхас кӕнынмӕ ис фаг рӕстӕг, иумӕ фӕуыдзысты ӕртӕ къуырийы. Мӕ зӕрдӕйыл бацин кодта, мӕ хойы кӕй федтон гъеуый, мӕ бузныг фылдӕр ахӕм митӕ кӕнут. Ног проекттӕ, кӕд ма искуы иннӕтӕ дӕр кӕрӕдзийы фениккой. Проект «Мечтай со мной» ӕххӕст кӕны, ӕвзӕр ӕмӕ уӕззау низтимӕ чи тох кӕны, уыдоны бӕллицтӕ. Кӕйдӕр фӕнды уарзон зарӕггӕнӕджы фенын, кӕй та йӕ хӕдзары цур ирон музыкӕйы концерт фехъусын, кӕмӕндӕр та йӕ бӕллиц у гӕды кӕнӕ къӕбылаимӕ хъазын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Абон Валентинӕ йӕ хойы кӕй федта, йын йӕ царды бонты фӕфылдӕр кӕндзӕни ӕмӕ йӕ нӕниздзинад дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕни. Бонӕй-бонмӕ проектмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдоны нымӕц кӕны фылдӕр. Адӕмы курдиӕттӕ фенӕн ис «Мечтай со мной стъӕлф РФ», зӕгъгӕ, сӕрмагонд сайты. Сӕххӕст кӕнын сӕ у алкӕй бон дӕр. Проект аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы хӕстгонд бӕллиц дӕр рынчынӕн йӕ низ сафы ӕмӕ ӕнӕниздзинад фидардӕр кӕны. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон, Стъӕлф ТВ-ыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.